To, nang thanpo. Ne hali kachinidun, hali karjudun alam pu mati nang thanpo. Nang yok nang li neli. Ladak la Umangso Yokcho aphurul, laba phurul po a kahali laba alam pu nangli than kar-i, nangli ka-un-e kar-i, yok ne nang thanpo ithe. Te la disi kipu. Aphrang hali ango ango arleng hal kipu ke la disi nokku nokpa angkejor o laba arleng po la Basan Nongse tang. Ala amen kipu po, amen khalang po bat le, bonta la di pu man Basan Nongse man po Sok Rangkham presi alang e ku nokpa ajor man tang. Te lapo ku nokpa ajor si ibar kevang ke arleng ako oyang gamsha. Umang Rongso Yok. Anke aphel abar kevang apha ke arleng yo la hemepi angun det lo tang lasi alang ta pherelo hemepi ta damot damot dak kevang ilot si pu tang. Piok te le vang ve bo. Po kele te kedo. Po abdi kele te kedo. To liok ne than si phurul do, phurul chodet lo lasi Umangso ke yo orven lo pu alam po. Lasi o diok le ale tun pilot. Ale nokpa chi anam bang. Lasi aphrang Umangso ke la disi pu man Khetri arleng man he. Mane la e Khasi tol ke Khlawai man o laba arleng po. Lasi Sok Rangkham pra chi anam si an arklo birip birap yok ke yaleng ota la an karyang. Lasi larelo, larelo, hungdunlo, hungdunlo, lasi holek langcheng, thulo. Beng phli thanlo alang, anke arme, beng phuak, hala arme ajutso ke aro, ha, koksi do, bithara koksi, dak si do, arme ajutso ke. Anke aphu ke, yongol dak ke, lang iduk, dak bisar ta, long lo aphu ke. Lasi, anke apepe ke, hungdun hungdun si long danglut thup otang lasi mini jok asap doplamo. Aphrang arlong kangduk apor, lungle phalang kangduk apor. Lasi laba a Basan Nongse po kitong lasi achu asap doplam dotang mini jok. A long dang arlo si dotang apepe ke pelong un-e. Lasi alo puyok marilo. Lasi Umangso non reng kreng o. Lasi hel si chingthur si. Te aphrang ke ihut la arloso hemepi det lo tang. Umang ke chodet kicho, ki-orven bo yok. Lasi Basan Nongse po marisi lasi yo. Bang kachidak. Lasi ha, kat lo ta ho bang kachithanpo ke. Mane hali ke thekdun yo, mane la aphu ke than prop si hala marvet ma pot masi dotang la aphu ke. Hane ta langdam longle, bihin bijok ta, bang ta bang atomo po kethan ke, aphu ke la lang yang man si pu. Te aningkan keme le, me mantang, sok sang me mantang, arleng ta keso kelak me mantang. Anke aningkan le kanghon, aningkan le lang akas-o, lang ke-er le vang le, alangli ta sok ta meme, arleng ta keso kelak do man si pu do. Te laba alam det, te nangli kethan, nangli pu. Ya, hilik pusi, hala phurulpo ya hudun si, phurulpo kecho ye yo ya hudun si la hemepi la kachibutu hilik pusi lalo. Lalo alang la chibutu man. Lasi alang chibutu ba, anke ihut arleng, amon nang thanlo, la Sok Rangkham pra arleng vang-o, lapusi alang pajok-o. Lasi Umangso non chan phak-o. Te alang yok, kepajok ta, o ladak alang kuno pa akior arleng Sok Rangkham pra vang man Basan Nongse ta, amen hake hali ta chili liong. Te lapusi, anke ahem kachirul bo arke cholo, la chek aphlak chibuklek si, arlo chipaber thip si do mantang arhum. Te an kechola lo, ki-ik kaphi ladak ko, te kitun kidang dak ko, sok sang laba arlo si chibidet mantang. Mane, ole hal lo alang ke, ladi bahare ke, ladi bokol ke ole hal lo, ole le choman ta phurul. Amon nangli paklang laba phurul po chodet det man, lasi alang, ladi si ahli chitu si dolo, chibutu lo, lasi arnam paring-o, alang yok, lasi kuno pa akior arleng pa thek-o, lasi alang ke, arke iphlak, phlak si chobang si, lasi alang kedo arhum, arhum ke la hemepi dolo, la hilik po ke, anke angsong la Basan Nongse po la arke chosi kangni ta lasi klak klak yang pam si, o arleng bat le si alang si bichak-o, yang bichak si lasi, o ladak nang kedo nang lo, nang ta thibo phurul tan ong rai ko pi do dak ke, thiman si. O ladi pu yok le liok le than, mono le hem dam si nokpa che-en mi. Sok Rangkham da che-en si, alang yang bari lo. Lasi, hala lo aphu, hel bichak chongo, arme bichak chongo ili, bithar si do arme ta lalo. Alang hemepi kejok ke lapra lo, lasi Umangso non, kiring pha non Umang kechan lo, laba hemepi pra lo. Tang la ande nangli, nangli kethan nangli pu la-an lo, ande nang kethan ke, ande kachini kabuji hol ke. La Tumra Recho pra la long ketal ke Karbi aso asu aporong pra isar ilar pra kolong pra sang sang lone yang sai thang pra along along chisang phusi kodak asa kor done, kodak asa te done, si kor pachini, te pachini, kur pachini, jeng pachini, nihu pachini, huluk pachini, mane don pachini rap pachini aphan si vanglo apotsi. Dak hali umang seta la bateng si hali ning sam lipu sam si la bateng de, do ning sam jin do kardom. Kardom, neli Dumra Recho Kapasem research team abang hali umang arong along kevang. Umang bangthebo adung, mini umang bangthebo abithang yo ke pocha chingop kene asal kedo apotsi, mane pocha unyo manta anang pen, mane phu phang kethe abang nabichak ngong rong abang yo. Umang arong alam mane atono alam ingthum damsi hulongo hali umang arong nakitar abang poke beha repo tang. Beha repo pio basi mane bangthe chunyo ne mane kang eri bipun rup chatung kangvedet no pio ne bangthe poke umang poke toron kungkat pusi kedo. Non toron kungkat po aphel korte kachingrum toron longso pu ta nadu no pulo pusi arjulo. Lasi toron longso pusi akleng pu apotsi toron longso pusi bangthe atu non champilo mane non ke mini arni ke toron longso pusi bangthe. La umang along arot tomo isi kedo ango mane atono alam alamo lake umang arong arong mo phurul ejon kijol de tangho phurul po phurul ejon mane phurul ejon mane non ke arlong chiplang de no amo hali lang nam hivango phurul po non arlong bat chiplango phurul po atomo ke ladilo mane ango phurul po arle jol jol si mane paor de no umang arle or de do. Hime pe ihu det si kedo kung lata, hili arlo so sang ladi chibutu si la arlo si dolo. La phel kohne ba cho, mane ku no pan akijor chomang amen po tek ne jango, mane, anang si nang mane, phurul pe than himai lo. Umang arong ke, mane gutei mane kanung kasem bipun rupcha kabisar aphel sob hongkro do. Karbi arong along kedo nange dehal depat kanung kasem sob longdet do arnam arni angno. Minon ke arong abang Christian damdet no yong manta ango abi hini hel asin asai paklang do long-e ri thelong do. Ma tarang ahem armum non ta dolo thelong do mane anang ke ekdom kechoklim mane kangcho Karbi arong pusi ili mane, pu un lasi langnam tine ason thongkep nong ihut anghol kangni abangthe pusi pudap une pusi kali chiron do kardom.